Assalamualaikum Syara. Neukalon pendapat abang nyoe sigoe. Sangat kecewa dengan ureuëng-ureuëng nyang peugah hareuem lawan pemerintah. Ha, hareuem geupeugah lawan pemerintah. Neukalon kata-kata abang nyoe sigoe. Memang meunyoe ka akhé masa meunoe, trok bak ureuëng nyang ka maté tajak vonis, meurumpok syahid ngon hana syahid. Hah? Maka hai Rifki, nyang meunurot lôn kon peugah huköm, tapi memvonis. Memvonis almarhum-almarhum nyoe bahwa hana meurumpok syahid, nyan hana urusan tanyoe. Kon urusan tanyoe manusia. Tanyoe sama-sama manusia, tanyoe naseb ureuëng kiban di uroe akhirat deh teungoh. Peue kareuna gobnyan ka hayeue, ka malem, ka jigeusurah kitab. Nyang hak menentukan nyan Allah Taala, karena Allah Taala nyang berkuasa. Karena Allah Taala nyang meusifeuet deungon sifeuet kudrah. Arti kudrah berkuasa Allah Taala. Geuneuk jok syahid ngon hana syahid, urusan droe geuh po. Peutrok tingkat tanyoe tajak vonis gob nyang ka maté trok bayan. Jroh that, Bang. Jadi, uroe nyoe kan tapeugah masalah syahid nyang prang baroesa, syahid ngon hana syahid nyan bak droe teuh, Bang. Ya, Bang. Bak droe teuh maséng-maséng. Kiban niet tajak lam prang watée nyan. Meunyoe niet tajak lam prang watée nyan, niet tabela bansa, tabela agama teuh, beuseudang keumbali di Aceh. Tabela nanggroe teuh, insya Allah. Ngon hana syahid, pahala syahid, insya Allah na. Ya, ban. Teungku Hasan di Tiro nyan kon ureuëng Syam dari Bayeue Teungoh, ha, kon. Ureuëng carông ngon si Hasan di Tiro. Ureuëng meuideologi, tapeugah. Ileumé Hasan di Tiro, dunia dan akhirat. Ya, ban. Kon ureuëng apa, lagée geutanyoe, ya. Kon ureuëng bangai Hasan di Tiro. Ya, ban. Jadi, uroe nyoe masalah syahid ngon hana syahid kon bak geutanyoe, nyan bak Allah Taala. Masalah prang baroesa. Nyan syahid ngon hana syahid bak Allah Taala. Jadi, uroe nyoe na oknum-oknum nyang peugah hana syahid masalah prang baroesa, hareuem geupeugah lawan peumeurintah nyang sah. Hah? Kiban na? Nyoe bak lôn kheun. Soe peugah hareuem? Meunyoe meunurot lôn, meunyoe masalah lawan peumeurintah baroesa lagée masa thon 1776 sampoe 2004, nyan kon peumeurintah nyang sah, peumeurintah zalim. Ka jijajah geutanyoe nyan. Masa bék talawan? Contoh tapeugah, pancuri rumoh lam, itamong lam rumoh geutanyoe, bék talawan. Wajéb lawan. Wajéb peubela harta geutanyoe. Pancuri nyang itamong lam rumoh geutanyoe. Kiban nan, bék talawan. Meunan cit lagée prang baroesa. Gob jak jajah geutanyoe, jak rampok ata geutanyoe Aceh. Man bék talawan. Jadi, uroe nyoe masalah syahid ngon hana syahid nyan kon bak geutanyoe, Allah Taala. Hanjeuet taponis geutanyoe manusia nyoe. Seolah-olah hebat that geutanyoe deungon Allah Taala. Nyan ban. Nyan, na oknum-oknum nyang peugah nyang maku droe teungku, peugah hareuem peujuangan Hasan di Tiro. Lucu, hareuem lawan peumeurintah. Peumeurintah kiban. Nyang peumeurintah hana zalim nyan hareuem, tapi nyang peumeurintah zalim wajéb talawan. Geutanyoe bék, geutanyoe ureuëng Aceh, lôn peusan bak mandum ureuëng Aceh, keubanyakan geutanyoe bék latah. Maka geupeugah hareuem nyan ka rhot seumangat laju. Bék rhot seumangat geutanyoe. Pantang rhot seumangat geutanyoe pemuda-pemuda Aceh, bansa Aceh. Na oknum-oknum nyang peugah hareuem, geutanyoe ka rhot seumangat laju, bék rhot seumangat. Tok sidroe ureuëng nyan tok nyang peugah hareuem. Peuikot-mikot gobnyan. Ulama laén hana lom, hana nyang geupeugah, hana geujak peuhareuem. Malahan geubri seumangat lom ulama-ulama laén keupada pemuda-pemuda Aceh nyang bela nanggroe. Ha, nyang tem peutimang nanggroe. Demi bansa, demi agama, demi nanggroe, ya kan? Ulama laén sangat setuju. Nyoe peujuangan lagée baroesa. Maknanya meuteuna sidroe dua droe ulama hana setuju. Ya, biasa mantong tanyoe. Bék teukeubô dan bék latah tanyoe. Insya Allah masih merdeka.